Malaysiar UNHCR or torfóttu goto háli ekkán malumat zanaiyé, ze taráttu UNHCR or card ogaira dhoilla bodhoilla asé, yáto oinno maincé yó fúni faribá, yián zoruri card no táileyó. Ítara yadgari jankari zanaibólla saádde kessú zoruri tuáñr private malumat ogaira ziín niki asé de asé, íinoré social media mazé share no goríbolla bóli, tuáñr photo ogaira, tuáñr document ogaira. Endilla social media platform ókkol ziín asé, for example hísabe Facebook asé, Instagram asé, Twitter asé, TikTok asé, endilla dhoilla bodhoilla nái niya, íinor mazé. Toi tuáñr ziín niki private malumat ogaira asé de asé, íinor mazé tuáñr nam óite, tuáñr mobile nombor óite, tuáñr photo óite, tuáñr UNHCR or ziín document ogaira asé, bas ke sidá UNHCR or card, file nombor, individual nombor dhoilla bodhoilla dahá za hon gorí tuli de asé dhoilla bodhoilla íin eriya, buijjó né? Íin no tulíbolla hoódde, tulódde hoilé tuáñr uore, tuáñr family member ókkolor uore hótara ait fare, en hoódde. Toi tuáñr hefazoti, tuáñr privacy ziyán asé de asé, yíanoré tuáñttu age sóola foribó. Buzí faijjó niya? Toi háir, acá gorí onora buzí faijjó, íin kiyólla hoódde hoóbar né, aññí nizor andaz goríyoré hoóidde eriya. Social media mazé hodún UNHCR or nam loiyóre, UNHCR or photo diyóre maincé hodún ID ókkol bana. Íinor mazé aza faza fake mek video hodún tulé, zattú zikkáttu mone hoó ikkáttu añár uggúa sur goríbo, itar uggúa sur goríbo, itar uggúa sur goríbo. Buijjó niya? Endilla ID ókkol íinoré añárar Ruáingga koumor bútore kessú maincé UNHCR or ID hoó, en hoitá ar comment or mazé ki goré? Añárar Ruáingga koumor UNHCR or card tuli diye, oinno decor mazé zaibolla bóli ore face leke en tuli diye. Yar baade azza fazza dhoilla bodhoilla tuli dóde asé. Íin no dibolla hoódde, buijjó niya? Toi tuáñttu zodi diya fore den hoilé UNHCR or torfóttu ziín niki elani hísabe hoiyé de asé, éçe bede feçaiba de social media.